Horvat! No pridi za sve! Sve pridi! Bravo Šukić! Ajde, загибайте se Mirva! Nisam vrgo. Nisam vrgo. To bi Šuki mogel niti 10krat na tekmo. To je. Golman ga je, ja. Seveda, kaj me tega je naredil? Vsi igralci smo v sravni glav. Golman je naredil prekršek, če gre Bojan. Če je že prekršek, ga je vratar naredil. Ne pa da on... No daj. No.
Igra! Nemo noge! Ajde! Ajde, zabijemo! Miha! Majmon, Černić i ne možeš gledati kako roka mi toče u pičku. Miha, Vasilić. Ajde, gol je najljepše zdravilo. Lepa. Ajde! Širino, širino! Ajde, zabij! Ajde, idemo što tako! Ajde, zabij! Sam je, offside!